double gobbling and a gun of water. And you piss on the game and you got in time. You can learn the street if you don't know. En ég gænt að dafa lífi í næsta dag. Veistu hvað þú þýttir dafs ég að pokki tekum allt undir. Missa allt í svipstundir. Byggjast aftur frá grunni. Bara til að enda tutt á götunni. Enga hlýju að finna þar. Ég bara strýði fyrir einhver mann. Ey, hver sinni gæst mér? Og mínir dreymar eitthvað við. Þegar ég neini kemur niður eitthvað verðbölu. Ég leita sigur sælu við mig. Passa upp á mínu kæri heimi. Ekki nefnir tek að pæla í mig. Please, ekki tengur fælu bílin. Nei, það allt í lagi með mig. Ég bara dæli í mig. Tek það út að mesta dúta sem er stæla við mig. Það má engin stjarna hérna skýna skærar en ég. Ég þarf alltaf miklu, miklu meira bæralegt er. Ey! Ævinna til hversu mér getur séð. Alltaf líður mig vel. Ég byggði grín fyrir mér og lafa líf fyrir mér. Rauði hotið er bara mér vel. Hvað getur stikið Joe gert um þig, bro? Hvað fá tvist þær? Gjöðvík! Tjökk hann að gæða hann svo til í hvernig. Takk. Ægðu sem les, bro. Hey! Viki, mamma einu var að segja mig hver í gangi. Hún mega áhyggjur að þér. Ég get þetta ekki núna, sko. Talaði við henni. Bara alls ekki. Ég heyrði alltaf í mömmu. Nei, það ætli ég ekki að gera. Jú. Nei, alls ekki. Ég sagði nei! Það er rapparinn Alexander Jarl sem leggur hér allt undir. Silkimjúkt lag í útsetningu Helga Ársæls. En við höldum okkur innan landsteinana og heyrum næst í hljómsveitinni Wayward sem kom í fyrsta sinn fram á músíktilraunum árið 2016 og var þar kosin hljómsveit fólksins hvorki meira en ég minna. Láttu mér blæða, hljómsveitin Wayward, make me bleed. Ég trú ekki að hafa bara flúið. Ég flúð ekki. Ég labbaði út. Veistu bréfið eftir það? Hann hafði einhverja áhyggjur af mér læknirinn og... Senda. Þú mátt lesa það ef þú vilt. Þú veist að mamma henn hefur það líka. Æ, ég veit.
Ég tala við hana bráðum. Ég kannski ekki alveg verið í ástandi til að tala við hana. Meinar þú þessu ástandi? Þetta náttúrulega samkvæmt læknis ráði. Býtu, það ekki meira svona eftir að þú byrjar í... Nei, sko þetta allt sem að tópa ekki. Og ég ekki nýra eitthvað. Þannig að ég ákvað bara að notfæra með þetta. Eitthvað smá. Og ég vera hérna hjá þér. Vistu alveg klatta að skilja það innan eftir, í nótt. Ef þú vilt, er það frábært. Ok. Þá kynst ég hér. Áttu bjór? Já, já, bjór. Ok. Má sjá. Nice. Það er svo vel. Æ, fyrir ekki. Já, takk. Viltu þarna spyrja með einhverju? Eða tala með? Þú ert svona fyrsta eiginlega sem ég segi frá þessu sko. Hluta hann að sér svo hörskata. Það vera helvítis ástæð. Viltu lagi? Já, já. Hættu þessu. Það allt í góðu. Stoppa þess. Já, viltu góð við það? Ég veit það ekki. Ok. Mér finnst þér svo að ég sé, með minna þórheldur en ég vannur að vera með. Ha, strax? Ég veit það ekki. Getur við sest á bekkinn? Já. Svona blóðbragð upp mér. Þetta þarf ekki að vera endurinn miki. Ég veit það. En annars segir læknirinn. Hann segir þessi 80%. Þú veist hvað ég á við. Ég meina, þú veist, ég geti verið að labba á morgun svo allt í henni bara búmm, strætó. Maður veit aldrei. Sandra, í alvörunni? Þú veist hvað ég meina. Já, já, en það er enginn að fara að segja við þig, heyrðu á morgun þegar þú vagnar, þá kemur bara strætó og BOM! Æ, þú veist hvað ég veit. Já, já, já. Sorry, ég bara var ekki að hugsa. Það ekki ákjör. Ég alltaf saman við vitlýsingur. Ha, ha. Þú veist samt, þú getur ekki forðast þetta eilífu. Ég veit. Ég vil bara ekki að þetta sé raunverulegt, sko. Og leið og ég fer upp á spítala, þá náttúrulega bara...
Ég get komið með þér, eða hjálpar. Takk. Ég held samt að ég þurfa að horfast í augu við þetta. Einn allan svona fyrstum sinn. Takk að þetta einu svona. Ég satt. Ég sko ekki tilbúin. Hvenær heldur að verði tilbúin tilbúin? Heldur að muni einhvern tíma gerast? Nei, það nefnilega málið. Ég held að sé ekki hægt. Ég held að sé bara sko engan veginn hægt að bara undirbúa sig undir eitthvað svona. Ég meina, af hverju þetta til fyrir það fyrsta? Hvað hef ég gert? Heimurinn sökka bara það málið. Fokkin sökkar. Og sko það versta að ég kenndi sjálfu mér þetta fyrst. Sæðan náttúrulega áttaði mig á því að þetta ekkert mér að kenna. En hver tekur svona ákvörðu? Hver vill mér svona illt í alvörni? Svona sitt, sanna fyrir mér, það enginn réttlátur guð. Ef hann yfir höfði til, þá hann fokkin fáiði. Preach. Preach. Þetta mamma. Svaraðu. Nei. Mikið svaraðu. Ég geta ekki. Hætt að flýja og klára þetta bara. Þetta mamma þín. Mamma. Hæ. Nei, ég bara hérna með Söndru. Þú sem á velir ekki hafa mig með. Ég held ég þurfi nú bara að díla við þetta fyrst sjálfur. Horfst ég auðvitað þetta? Já, ok. Ok. Takk samt. Þetta ekki mamma einn? Jú. Viltu fara eitthvað eða? Nei, ég lappa bara hérna. Þú vil? Já, það svo stutt. Takk fyrir Sandra mín. Heyrðu í mér á eftir. Ha? Heyrðu í mér á eftir, allavega bara þegar þú getur. Já, gerir það. Við sjáumst, takk fyrir allt. Is this even me? And hope is leaving me. And I stand at a crossroad with no sign to see. Oh no. And though my heart is hollow, I'm the man I wanna be. Oh yeah. I don't blame with the crowd, 'cause I'm just a freak out.